welcome back to my YouTube channel, Chama Vlogs. Well guys, arve kejang lo, mane mane jo van apor lo. Non ta arve kejang jo, nangtum mane de nangchethan lo, pi apotsi jo van avedet ma pute di. Jo, non ta arve kejang lok jo. Lalo non arve jo van apor ave ke, mane hok ta damrong kedek tilo arve jangpik. Atu ave pen arve jang, non ta arve jang lilo. Adap pen arve jang di mane ham pong ko nangjang sudut, ham pong jang sudut tik. Non ta arve jang lok lo jo. Arni suhing apor arve jang sudut tik. Alam la la alam ni, market adam ni pi di, Aadhaar card lason ha. Phone number message sang de ke cholai dam nangpo, online cholai nang pi di amat la along ke dam apor avedet lo. Tu arni ansi dampo alam ke. Yo, bukak ta yo. Oh, bo dak si chepachong det yo. Okay, alam ke non abang arve han thu hoi lo yo. Lason ko hong anang chon thu lo. Singjam dam midun elang non anta. Lala. Non ke arve jang apor lo, lason arve jang bom lo non lo abang ke. An arni so mai di, tumi arni so lo pini arve jang dolo. Yo, tharve ta yo, athe hedi yo. The lop lop lap lap sai dolo yo. La mela along pen van tharve lo. 150 ne 200 ne puri bon aso ador hedi. La ta erong along kono erong dolang neli no erong nangpaklang thupo. La ka erong hedi penang an avelang ho. Nangpaklang thupo de la ta pangkhar theroi ne roi re ne hedi. Yo. La ta erong lo yo. Tharve. Oh, ma arve jang lilo hem chekat melo. Arve jang dun lilo. Oi, cholo nang dak kedai. Ha. Hoi. Ha. Hoi. Dah. Na, an dampo. Ongtum abi bang ko. Ongtum abi dak si bi tek bang lap lo yo. Ongtum abi susu bang lo. Putum ta bang lo yo, nana tang dam dam ni. Alam abang adi don to mane arve ta kejang kethe o pene ham kok ya tadi. Nangjang lipo angko ham lipo, angko nangjang phit ke angko amet ke ham hoi along ko nangjang lili yo. Koson ya arve ta. Kupa be cheng pangcheng ko bo. Dak puru aphan abang non arpong aphan dolang, mane klem kelang hedi arpong abang ke. Lapu plaster kore lo, lapu pen arve nangparsek be di ho. Dak cham lap lo lasi yo. Arve parsek kosi. Dak arpong aphan dolang ho puru hedi. Oh, avelo ingthai dang lo yo. Ingthai dang lo. Ata mela along pen chovan abu khuri lo. Athe di mane, thetek thedet athe di la rimun porek thek ne arvet ho. Mane la along li meme pone ason he. Ta thek thedet lo athe ba. Athe da komu do e. Arve ham che le lo ko. Arve nangthe thuli pone arni to nang suri pone. Oh. Koson lo dom tum birta me phone phalang di. Me phone phalang ne, comment nangpi than li hani di. Kado ta comment nangpi. Phone hengno, hengno mane me he seta la, temper hedi la temper. Temper la talchar hedi, laso apot kepacherap la phone me pacherap hedi, mane athai di chehek, chehek ke chehek lo. Aphrang chehek erang ko pacherap dam meno na chehek thulo. La gorom po hedi. Laso pone koson pone ta non ke chehek thuli lo. Nata chesemar dam ne lang. Non chehek rang, chehek rang tik tik lo. Arve ham ke video ta vano dak tik lo, si video vano dak tik lo. Phone kedang pati di. Tovar, tovar, tovar. Ingthai dang, ingthai dang lo yo. Oi guys, tangte pini video ke la-an avelo, nanglitum aphan nangchethan lo. Video an bipin lasi nangchethan lo. Alam abang ilitum planning lo, kehai Jinu Vlogs atum pen, langsun lang dai pu hedi, planning do seta arve jang ke alanglitum shooting do. La neli achunung atum aphan than lo, hala alangli live kedam hedi, Vongnu Langso pu la so dun longledet, hala so alanglitum dam long ke neli aphan damnang pulo arni solo te. Alam abang anke alangtum non shooting do album hedi. Nanglitum theklongpo, neli ta thekdun longlo, kedo ta theklonglo. Shooting do apor anke lasi la shooting nangdet si alangli neli aphan nangbirta thupo pon. Mane la langsun lang dai hedi. Lalo mo jongsi arni so pen alanglitum la shooting plan ya pen pute nelitum chibirta thupo, angko ansi dampo. Non nanglitum tangte tangte ne neli ta birta an-e hedi alam abang lalo. To, tangte pini video ke la-an lo guys. Subscribe lang atum subscribe noi. Lapen mo next video content akimi hosi neli paklangthupo. Tangte kadokave aphan kardom.